Põhja-Tallinnas on õhukvaliteet kohati väga halb. Inimesed kurdavad sadamast leviva lämmatava haisu üle. Ta võib-olla ei olegi gaasiline, see võib midagi muud olla. Tallinnasse istutatakse 1000 uut elujõuspuud. Kesklinn saab suvekuudel tekivatele kuumasaartele leevendust. Varju hakkab pakkuma 300 uut suurt lehtpuud. Tere õhtust! On neljapäev 25. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Selle aasta alguses tänaseni on Põhja-Tallinna elanikelt laekunud linnaosa valitsusele ligi 150 kaebust õhukvaliteedi kohta. Elanike sõnul tuleb halb lõhn Hundipea sadamast. Et õhureostusele hinnangut anda, paigaldati Sitsimäele õhukvaliteedi mõõtmiseks seirejaam. Põhja-Tallinna linnaosa valitsus on kohtunud keskkonnaameti ametnikega selgitamaks ebameeldiva lõhna päritolu. Täna näpuga kellegi peale otseselt näidata ei saa. Elanike sõnul levivad see Hundipea sadama kandist. Kui on kirde tuul, siis ta toob täpselt sadamast selle haisu Põhja-Tallinna tänavatele, kõigepealt Koplisse, Pelgulinna ja nii edasi. Keskkonnaamet alustas õhuseilet eesmärgiga kontrollida väävel vesinikuga lenduvate orgaaniliste ühendite hulka. Sitsimäele paigaldati seirejaam. Me need tulemused lõpuks kätte saame, siis me saame teha analüüs, et millistest ettevõtetest need täpselt tulnud on, mis moodi, mis mahus, milliste ettevõtetega tuleb rääkida. See ongi selle mõõtmise eesmärk, ehk välja selgitada need, kust see lõhn pärineb ja kas ta vastab kehtivate õigusnormidele või mitte. Minu selja taga asub Hundipea sadam ja teatud tuule suunaga kütuse ümber pumpamisel valgub siia tööstuse ja Sitsi tänava piirkonna peale ebameeldiv lõhn. No vot toi strani, da. No sisi s požaram ja ni čustvala zapaha ne bylo. Ja prosto u nas periodicheski bivaet zapah. Vot ja živu v Zenitse po toj stoze, s toj strani. И там бывает запах иногда. Вот такой. Ну, как яйца протухшие иногда. Nüüd viimasel ajal, kui see masin siia toodi kontrollima seda õhku, siis kaks korda ainult. Nüüd paar päeva tagasi, aga minimaalselt. Aga enne seda oli ikka väga-väga tihti ja väga tugeva lõhn. Gaasilõhna tundsin, aga ta võib-olla ei olegi gaasiline, see võib midagi muud olla. Tuleviku vaadates peaks mõne aasta pärast Põhja-Tallinna õhk muutuma tänasega võrreldes puhtamaks. Hundipea sadamaalale plaanitakse elamupiirkonda. Tegemist on arendusalaga, üldplaneering näeb sinna ette elamuarendust ja aastate pärast tegelikult seda tööd, mis tekitab haisu seal üldse ei ole, et tegemist on elurajooniga. Riigi keskkonnaameti juht Rainer Vakra kinnitab, et praegu Põhja-Tallinnas elanike tervisele õhkohtu ei kujuta. Ära tuleb oodata seile tulemused ning siis saab kutsuda kokku ümarlaua, kuhu kaasatakse ka kohalikud elanikud. Tallinna lisaeelarve järgi kavandatakse linna tänavatele istutada 1000 puud, mis palaval suvel vähendavad tänavatel kuumsaare efekti. Aga lisaks haljastuskuludele on lisaeelarves vahendid ka näiteks õppeasutustes töötavate tugispetsialistide hüppeliseks palgatõusuks ning rahvusvaheliste spordisündmuste rahastamiseks. Tallinna linnavalitsus saatis volikokku käesoleva aasta linna eelarve, mille kogumaht on 46,5 miljonit eurot. Lisaks sotsiaalteemade lahendamisele leidub seal ka raha 1000 elujõus puu soetamiseks ja nende linnaruumi istutamiseks. Et puud leevendaksid linnatänavatel ka suvist kuumust, on 300 neist niinimetatud vanad ehk suured puud. Me oleme harjunud sellega, et istutamine tähendab noorte puude istutamist, aga tegelikult on olemas tehnoloogiad, mis annavad võimalust istutada ka suured puud. Ja esmakordselt me seda tehnoloogiat nüüd kasutame nii ulatuslikult. Puude istutamiseks on linna eelarvest ette nähtud 1,3 miljonit eurot. Suurim kulu ehk pea neljandik lisaeelarvest läheb hooldusreformi teostamiseks. Eraldi vahendid on ette nähtud ka Tallinna haridusasutustes töötavate HEV-õpilaste koordinaatorite ja tugispetsialistide, näiteks koolipsühholoogide palgafondi tõstmiseks. Me peame tunnistama, et tugispetsialiste haridusvaldkonnas on vähe ja loomulikult tugispetsialiste tuleb kõigepealt leida, motiveerida ja selleks üheks tähtsamaks instrumentiks on palk.
Peale selle soovitakse lisaeelarvega toetada ka mitmeid Tallinnas toimuvaid rahvusvahelisi spordisündmuseid. Lisaeelarve vastuvõtmisel kujuneb Tallinna linna selle aasta täpsustatud eelarve mahuks kokku 1,18 miljardit eurot. Positiivne on see, et meil tegelikult lisaeelarvega vähemalt tulud kasvavad mõnevõrra kiiremini kui kulud. Aga eelarvest tervikuna ikkagi meil oleme olukorras, kus meie tulud natukene kasvavad aeglasemalt kui kulud, ehk see nagu pikaajaliselt jätkusuutlik ei ole. Ja järgnevate aasta eelarvetega me peame siis seda korrigeerima. Aga muus osas, kuna me suuname tagasi ka reservidesse 4 miljonit eurot, siis ikkagi võib pidada seda hetkeseisu positiivseks. Tallinna Tehnikaülikoolis toimus täna taas labürendi jooks, mille 10 parimat abiturienti saavad õppekoha Tehnikaülikooli vabalt valitud bakalaureuse õppekaval. Aga mitte nii lihtsalt. TalTechi labürendi jooksul tuli lahendada ka erinevaid ülesandeid gümnaasiumi programmist ja joosta kiiresti ühest kontrollpunktist teise. Teie läbisite labüründi möödunud aasta, saite ülikoolis sisse. Mis oli teie punktisumma ja mis erialade õpite? Eelmine aasta tõesti läbisin labürindi ja punkti summa oli umbes 70 midagi, kahjuks ei oska praegu peast öelda. Ja valisin informaatika eriala ning praegu olen TalTechi informaatika esimese kursuse tudeng. Mari-Nicole Beresovski lisas, et labüründi jooksust peaks kindlasti osa võtma, sest hea tulemuse korral võid kindlustada endale ülikooli koha juba enne riigi eksamite tulemuste avaldamist. Ma ei tea, meile selles nagu päris kindel, sest et mul pigem tuli ikka selline keskmine tulemus, et ma loodan, et saan. Mis see keskmine tulemus siis on nendega, kes saavad sisse? No hetkel ma nägin, et seal oli mingi 60 või 70 punkti ringis vist. Võib-olla tuleb ka kõrgem, aga ma pole kindel. Ja teil oli? Mul oli 50. Ja siis olete sees? Võib-olla, ma ei tea. Aga mida õppima tulete või tuleksite, kui juhul kui saate siis? No ma tahaksin tulla majandusteaduskonda õppima kas ärindust või siis IT-teaduskonnas mind huvitas äri infotehnoloogia. Ja need on kaks nagu valikud mul praegu. Millal tulemuse teada saate? Peaks saama vist kohe juba homme. Ülesanded aga hõlmasid matemaatikat, füüsikat või keemiat, eesti keelt või ajalugu ja ühiskonna õpetust, peast arvutamist ja loogikat. Paremusjärjestus kujuneb õigete vastuste hulga ja kiiruse summana. Esimene on Helena Teetsov Tallinna Mustamäe gümnaasiumist ja see aeg 68-12, ma julgen öelda, tõenäoliselt viib ta juba Tehnikaülikooli õppuriks. Ma mäletan, et eelmise aasta parim tulemus oli veidi üle 70 punkti. Ja kolme parema hulgas, kes kõik on üle 60 punkti saanud, on siis Rasmus Poppel Viimsi gümnaasiumist ja Karoliina Kivi Vanalinna hariduskolleegiumist. Nii et nagu te näete, et ei ole meil tipus ei Treffner, ei Reaalkool, ei Pärnu Koidula gümnaasium, vaid on täiesti tavalised Eesti koolid, nii et see võimalus on kõigil. Peab olema nutikas ja peab olema kiire. Kuni nädala lõpuni pakub rahvusvaheline kirjandusfestival head read huvilistele võimalust kohtuda kirjanikega meilt ja mujalt. Kohtumised autoritega aitavad avastada uut lugemisvara, aga ka kuulata, mida juba lemmikuks saanud kirjanik arvab oma loomingust, elust, kunstist ja maailmast. Rahvusvaheline kirjandusfestival head read pakub siinsele publikule võimalust tutvuda mitte ainult erinevate autorite loominguga, vaid enne kõike autorite endiga. Nii uurisid Eesti lastekirjanduse keskuse pööningule kogunenud Tallinna Südalinna kooli lapsed kirjanik Anti Saarelt tema lemmik värvi ja looma kohta, aga ka nautisid kirjaniku luulet. Nii kuulsusrikkaks tulevikuks valmis see isa tahtis panna oma poel. Ta on nagu väga äge kirjanik ja ta need raamatud tundud päris ägedad. Aga mis sa arvad, miks on vaja niimoodi raamatu autoriga kohtuda? Mis see annab lastele? Saab nagu ise nagu näha teda ja saab nagu tuttavaks, teadke nagu kes kirjutas, kuidas kirjutas ja saab ise nagu küsimusi küsida. Kirjanik Anti Saar ise naudib kirjutamist väga ning peab oluliseks, et olustik, mida ta jutustusega loob, kütkestaks teda ennastki. Kui sa ise ikka ei tunne põnevust, et mis nüüd saama hakkab ja kõik ja kui sa ise ei naera nende naljade peale, mis kogemata sulle pähe tulevad, siis ei saa ju oodata, et keegi teine põnevust või naeru nendest saaks. Kirjanik on märganud, et kõige enam meeldivad lastele raamatud, mis on kirjutatud mina vormis.
Mul on mõned sellised raamatud, kus ma olen üritanud tõesti hästi sisse elada sellesse noorte tegelasse või laps tegelasse ja ma tõesti näen publiku pealt ka alati just esinemas käies, et see kõnetab neid väga ja nad lähevad selle mõtte ja selle emotsiooniga väga kaasa. Näiteks see Pärdiseeria raamatud, mis mul on. Kirjandusfestivali Head Read vältel toimub Tallinnas 60 kirjandussündmust. Festivali kavaga saab tutvuda aadressil headread.ee. Kahekümneneljandat korda joosti kõrghoone kuningatripi jooksu. Viru hotelli 22. korrusele tuli päästjatel liikuda 20-kilose varustusega. Võistlustel osales 97 võistlejat üle Eesti. 4 aastat järjest on tiitlit hoidnud Kohila päästekomando päästja Sander Kaur, kes läks seda püüdma tänavugi. No eks ma annan kindlasti endast parima, et see saaks juhtuma. Jah. Kuidas vorm on? Pigem on hea, et selle nimel on vaeva nähtud, aasta aega on trenni tehtud ja ma tean, et konkurentid on ka muidugi teinud, et tuleb loota, et nad on siis natukene vähem teinud. Pärnu komando esindaja Maarit Sofia Eisenberg võistles esmakordselt ja võttis muljet kokku nii. Väga rasked emotsioonid on, aga ütleks nii, et järgmine kord kordaks jälle. No mis see aeg on? 3.34, see on algaja jaoks keskmine vist. Kas jooksid esimest korda? Esimest korda elus. Sander Kaur Kohila komandost võitis 5. korda ja parandas mullust tulemust 13 sekundiga. 22. korrusele jooksis mees minuti ja 53 sekundiga. Eesti Vabaõhu muuseumis on üle pika aja taas võimalik nautida Vabaõhu etendust. Tegemist on Vene teatri ja Eesti tegijatega koostöös sündinud suvelavastusega Mavka. Metsalaul, mis räägib ühtaegu nii armastusest kui vabadusest. Vabaõhu muuseumis saab mai ja juunikuus näha Vene teatri suvelavastust Mavka Metsalaul, mis on lavale toodud Ukraina kuulsaima luuletaja Lesja Ukrainka teose ainetel. Mavkaks nimetatakse Ukraina folkloris ja mütoloogias metsahaldjat või loodushinge. See on isegi nagu rohkem avatar, et see suuke metsaneiu tutvub noormehega, armuvad, aga mets ja pere kokkupõrges takistavad seda armastust. Etendusel on teinud muusika Peeter Rebane, kes kuulas selleks puhuks läbi terve hulga Ukraina rahvamuusikat. Need rahvalikumad elemendid siis viitavad siis inimestele, aga selle Mavka ja nende iidsete müstiliste tegelaste kujutamiseks on märksa võimsamad vahendid rohkem nagu võib-olla puhkpillid ja flöödid ja siis ka spetsiaalselt tegin selliseid rütme nagu mis on nagu ainult metsa heli. Etendusele vastaja on Mihail Hramenko Iisraelist. Kaasatud on ka meie tsirkuse stuudio Folie. Kuigi suur osa etendusest on vene keeles, on eestikeelne sünkroontõlge olemas. Vabaõhu muuseumi jaoks on see aga üle pika aja taas võimalus võõrustada suvelavastust. Nii suuremahulist etendust ei ole tegelikult Eesti Vabaõhu muuseumis varem üldse olnud, mis mahutaks üle 300 pealt vaataja. Nii et see on meile esmakordne ja väga suur rõõm, et me saame sellist etendust oma muuseumis külalistele näidata. Teatripileti ostjatel on võimalus külastada ka nädala alguses 66. sünnipäeva tähistanud Vabaõhu muuseumi territooriumi ja eksponaate. Ehk külastuseks tasub varuda aega. Ja kindlasti soovitatakse arvestada ka sääskede ja puukide olemasoluga. Ilmateenistuse prognoosi järgi tuleb nädala lõpp senisest veidi ahedam. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja tuleb 6-8 kraadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm sajab hoovihma. Soojakraadid jäävad 15 ja 17 vahele. Pärast lõunal temperatuur järk-järgult langeb. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja tuleb 6-9 kraadi. Laupäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Soojakraadid jäävad 11 ja 14 vahele. Öösel vastu pühapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 3 ja 5 kraadi vahele. Pühapäeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm ja sooja tuleb 15-17 kraadi. See oli neljapäev, 25. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!